Произошла потеря. В синий фора. В черный, наверное, Женька. Владельцев не видел. Но вот нашли.